bạn chỉ bài này, ở bên quân trung hội, trung mình tuôn đôi mi, tuôn mình cung, khmer nói với mình tuột chết đi, bị đau mau tả chinh là khơi sinh trâu khnien nọ, tuôn mình cung, thả bên con chi, mình thua ai rương để nô mày bay bạc khnien, nô mày bôi dương bị bạc đi, mình chừng, group khnien, nâng đằng thả, tuôn mình cung tuôn soi nghe thua bạc đôi chai sàn chừng, mình hiện thua rương để con tóc đầm đầm thế. ម្ចាស់ប្អូនឯងគ្រាន់បើមែនយើងខំចំណាយទឹកប្រតិរៀបចំមង្គលការនេះឲ្យឯងឯងធ្វើនេះបានន័យថាម៉េចអមាញ់មិញអ្នកនាងម្ចាស់នោះឯងក៏បានឃើញដែរមិនអន់ជាងពួកស្រីស្រីនៅដំណាក់ខាងក្រោយនោះទេគុណបំណាច់ធំបែបនេះ អ្នកផ្សេងគេចង់បានគេមិនបានផងប្រងទុំមកគុំណាយទទួលទេព្រោះក្នុងចិត្តទុំបង្គំគឺដាក់បានតែមនុស្សម្នាក់ទេព្រោះធ្វើសង្គ្រាមនៅសមរភូមិមានប្រពន្ធ២-៣ជារឿងធម្មតាទេមិនយ៉ាងអាចនៅក្នុងចិត្តដាក់បានតែមនុស្សស្រីម្នាក់នោះទៅតើគុណធម្មតាមិនធ្លាប់ឮឯងនិយាយទេ ថាឯងមានមនុស្សស្រីនៅក្នុងចិត្តនោះបែរជាពេលប្រទានមង្គលការឯងក៏បដិសេធចោលឬក៏នេះគឺជាគុណសម្បត្តិទបដែលចង់ប្រឆាំងជាមួយយើងព្រះអង្គរាជទានទោះមុននេះហេតុតែមិនបានទូលថ្វាយព្រះអង្គព្រោះតែឋានៈនាងតូចទាបខ្លាចព្រះអង្គមិនយល់ព្រមឲ្យនាងរៀបការធ្វើជាអ្នកម្នាងធំដូច្នេះទូលមកគុំខំសាងគុណសម្បត្តិសង្ឃឹមថាព្រះអង្គអាចយល់ទឹកចិត្តស្មោះរបស់ទូលមកគុំ លោកនេះនៅមានស្រីបែបនេះដែរយើងពិតជាចង់ដឹងណាស់នាងជានរណានាងគឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលក្នុងចិត្តទូបង្គំរឹសតែម្នាក់គត់សុំមើលអើតើអើគុណឯងផ្ដេសផ្ដាស់ក៏ត្រូវមានព្រំដែនដែរយើងខំជ្រើសរើសឲ្យអ្នកនាងម្ចាស់ឯងមិនយកឯងចង់យកអ្នកបម្រើ យើងថាឯងមានចិត្តចង់ប្រឆាំងជាមួយយើងហើយខ្លួនឯងទៅវិហិភិចារណាទៅព្រះអង្គអ្នកនាងម្ចាស់អ្នកនាងម្ចាស់ម្ចាស់បងខ្ញុំគឺពិតជាមានផលវិបាកមែនសង្ឃឹមថាអ្នកនាងម្ចាស់យកយល់ពិតគឺម្ចាស់ប្អូនត្រង់ទេអញ្ចឹងតើបានជាគួរឲ្យសោកយ៉ាងនេះអ្នកនាងម្ចាស់ម្ចាស់បងខ្ញុំពិតជាមានមនុស្សដែលត្រង់ស្រឡាញ់មែនសង្ឃឹមថាអ្នកនាងម្ចាស់យកយល់ឈប់បន្ទោសទៅ តើអគុណបែរជាប្រមាណខ្ញុំម្ចាស់មកគ្រប់គ្នាខ្ញុំម្ចាស់ដៃខែមិនលើកលែងឲ្យត្រង់ទេថយចេញថយចេញអ្នកនាងម្ចាស់បានបានជាត្រង់មិនស្គាល់កលៈទេសៈទេក៏មិនទោសថាខ្ញុំម្ចាស់មិនគួរសមអ្នកនាងម្ចាស់អីត្រង់មិនក៏ត្រង់មិនគេច ខ្ញុំជាព្រះអម្ចាស់របស់តាជិញទាំងមូលសូមអាងឯងនាងឲ្យខ្ញុំគិតខ្ញុំក៏ត្រូវគិតតាមទៅខ្ញុំម្ចាស់លែងនិយាយហើយអេវាយគេហើយចង់ទៅអញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងបានវាយវិញមកវាយមកបាននេះគឺនាងជាអ្នកនិយាយទេណា ចង់ធ្វើអីត្រង់មិនក៏ត្រង់បន្តដៃវិញខ្ញុំមិនចេះប្រកាន់ជាមួយនឹងមនុស្សស្រីធម្មតាម្នាក់ងាយៗទេប៉ុន្តែខ្ញុំម្ចាស់អ្នកវាយត្រង់មុនទោះជាខ្ញុំត្រូវមើលដៃរបស់នាងតើវាយ៉ាងម៉េចតែនាងទេនាងមានមុខមាត់ស្រស់ស្អាតបើសិនជាត្រូវមើលដៃរបស់ខ្ញុំខ្លាចតែខូចអស់សម្រស់ហើយ ត្រង់ថាខ្ញុំម្ចាស់មុខមាត់ស្រស់ស្អាតមែនដែរទេអ្នកដែលមានភ្នែកគឺសុទ្ធតែអាចមើលឃើញមុខមាត់របស់អ្នកនាងស្រស់ស្អាតប៉ុន្តែកុំប្រកាន់ខ្ញុំមាត់ច្រើនអ្នកនាងម្ចាស់
Niêng miên rụp sầm rõ sọ sát dạng ni. Tại ba chỉ miên trả đặc mình là o. Mình nụ pro lưu lụng ni. Khai ta bị bạc nâng tật tuôn dược na. Đôi chứ nè, dù là o niêng ảnh chia sài ai mà chạm bọn chồng tơ. Cô mọi khó chẳng. Ê! Ê! Trông cầm toàn tơ, cầm toàn tơ. Trông mình tòm ám bạc chồng chá thát trông bà niêm ai tê. Mà tạm dừng. Dạ mày hỏi. Kết cho bác lọt nữ. Cảm ơn tôi bà ông. Tôi bà cung kết cho anh ấy. Không sao bà chung. Thôi bà ông bị bác. Nên một bà ông mà chả mình thái chi. Cứ tôi bà cung khóc. Tôi bà cung miền tô mình tha tôi một cung lốt chung cung du bản nè khai tai chậm lại thay thơ bà ông nơi ta ở bà ông khó bà tây mò coi mò bây cho năm mươi tuổi, bằng bây cho năm mươi thùng, bây tôi mà. Bọn bọn phụ dương ở nụ, nét thua dương chứ không bao chiêng kê cứ chỉ ai. Chứ không bao chiêng kê cứ chả rắc rừng rút rộng bỏ ai nì. Mà chả phụ ôn, các khăn nông cửa xa rưu chờ vùng, rương áp xa cho bọn phụ dương, nét ná ai kết rương sẵn lanh rưu ọt. Chôl chất rửa ọt. Sát rửa cỏ ọt tử. Mà chạp ồn. Sắp tháng ngày nơi khờ ở sinh. Có xâm phân chai sàn. Ông nái chọc xoài hơi. Mình an thay chì nì. Ông nái kì khlang chiêng. Ông nái đầy khlang chiêng mà phía bạp nì. Ba mình chong chong xâm phân ở mất. Chẳng thay cái cứ bà có chữ cửu đo tà chình. Không bà giói nâng cửu nì. Ai cứu tài dụ cho bà. Dương đang thả ai miên sấy để khuôn ai sợ lạnh. Bọn tài cách ca tướp xâm khăn. Phải ông miên bằng tùl xong hạt phong. Vì tôi mà không chụm nó bóng bọn dương. Nẹ miên tếp cơ sáng cực cổ nạc cô. Cứ chỉ trung năng hai. Bọn tài phải ông trung thọp trái rí tế. Tôi bằng cùng miên sắp mặt cho mấy xung mơ. Tôi bằng cùng mình ai liếp xâm đầy tế. Cái dạng tiết. Nên khăn ta chia mà nó sợi. Mấy con mình ai liếp xâm đầy cho buồn mà nó sợi mình nè nó. Mà nó sợi chỉ sợi. Mà dạng tiết ní cứ khăn ta chỉ nè bỏm ra sợi mình nè. Phía liêng mình nè. Dương tha ai trâu xu mùa ơ mình nè nó. Thôi ai vụt vên hời. Chết bỏ sợi vên. Khla hàn đừng hàm khlây. Rư có ai phê lịch siêng y cao cho năm nụ hỏi. Bằng biên rừng thông. Sao tại sao sợ đài. Ai cực khí xa chùm ọ. Tờ cuốn. Bảo trung pram hát. Cát lời lục ni. Trời tục cửa xa nở cô chỉ thông. Tục cách ca chỉ thông. Mình ai bắt bằng bố tệ rương tội tì. Bảo ông. Cảm ơn bố hắn thọ mình dạy thả. Rất cứ thông sắp đại cứ sẵn. Cách cáp xe anh tiết. Mình trời thông mình đi trả thang thọ mình dạy thả. Tức ai tôi còn đát có ai tôi còn lạp bán. Tôi bằng cùng. Xong xuất trông vào mắt. Kì nụ. Nâng tức đây. Mình sắp mắt đập hiếp ấy. Mà
ba sẽ đánh mình chưa chịu. Ôi bà chưa đi, chưa chịu dạng mạch tư. Bà nó cô mình chưa. Ôi bộ mình thấy chưa chịu dạng mạch tư. Bà mà nó không nên chết. Thôi mà nó dạng mạch. Bà mà nó không nên chết. Miên cổ xa dạng mạch. Cổ xa không nên chết. Dọc tức đầy ní bàn mà bàn cả ấy. Cao vị phía chậm lại. Tớ cũng nhưng bất chí mình dùng bị ai bàn tì. Bàn nhưng mình khó thả ai miên chết xa mò. Rứa cầm miên chết trong thuốc bạp dương tì. Nhưng xu ai chỉ lực trong cõi. Ai bất chí mình khó. Bị thả nạ trộm xâm bắt. Mình khó về rương tức đây nở cổ. Mình trời ca mà cô ca dương bật tiền ai. Mình trời ca nẹm niêng mà chắc. Đại miên thả nạ khắp bu. Trong ban nẹ bỏm ra bỏ nẹ. Trong ban phải liêng bỏ nẹ nếu chỉ cả bất đẻ. Bất mình thầy nên khăn thầy chỉ nẹ bỏm ra bỏ nẹ. Tại nó không chết tôi bằng cung. Nên chỉ bằng nước tôi bằng cung sẽ lành. Nên nó không chết tôi bằng cung. Chỉ nẹ mà nên thông tôi bằng cung dù hai. Khá mình là nào mà nẹ ai mà chấm nước lại nẹ bàn tế. Lọ. Lọ khẳng nè. Chẳng thua tam nâng cho. Tam bọc đoàn ai. Bọn tài. Dương nôm ai tới cả lại mùi sân. Mò. Nên chỉ nếu mà mình thọc tiếp mà nè. Mà đừng thả nạc luôn. Mà chỉ trong sở vã ổ phần lúc mà. Bố bố bảo mà chả. Nên đừng khó tư. Nhưng đừng bảo mà chả. Cứ miễn chặt xa mà. Xu mộ ơ. Cái miễn tố tê. Bạn mọt rừng. Cái nhóm mơ nên mọt rừng đập bền lắm. Xâm trông lần lấy nhà xu mộ ơ tư. Cứ tôi mà cùng xâm bảo ông bà tiên mình cô ca. Cứ tôi mà không chăm vào thằng nạ mùi ỏi xù mùa ơ. Xù mùa ơ không nên tốt đi. Nên chỉ nét bẩm ra thọc tiếp mình nét. Hiên phụng vụ bệ ông mà chắc ta chinh. Thôi ỏi tầm nét tầm đông phụ dương bạch bạc khả nỉa. Tôi nên nâu tội tiết à. Xâm lắm nên mấy mơn đó nó tịch phòng. Bệ ông. Tôi bảo cùng. Sốt đặt tạm ca rồi chăm rồi bảo bảo ông. Mình bảo cái gì. Sốt bảo bảo ông. Lần lệnh ai xung ở đây. Mà chạp ồn. Bất chờ miên chật mệt. Bạn. Mình mạch bị bạc thì. Chỉ vứt bỏ niên. Dương tốt ai ai. Chăm ai nâng nạn niên mà chạp bỏ ơ. Chỉ thơ riêng áp bị sạch hỏi. Dương nâng đọt lên nhầm khí. Tôi bảo cùng. Xem ổn bà con bà ông. Cô rằng tôi bằng cung. Chỉ mùi nâng xung mùa ơ. Bạn thơ ca sắp bài cho mùi khả nì. Mở tờ mà nay thơ bán tê. Tôi bằng cung chẳng chụp xung mùa ơ đẹp toàn. Có tục thay chạy ca bỏ ra rai. Trong khả nói xung mùa ơ đây. Bạn. Trong mình ai tê. Bà ăn mình thôi ở trong bị bạc tê.
bong mình ấy tí ôn tục chật chờ bất mến sẽ trung khéo tại dạng nào có chế bong bộ nâng khí trung mình thôi ý bong tí bàn chân lỡ hay tại ôn mình ấy tê, bệ ông mà cha, bệ ông, còn ta chặt mình mà xuôi nom, bê rêu rồi viên bụi giang pin nè, trông mình ban thưa ấy ôn tê, bao mình bắt bám tê, ôn bắt chia mình ấy tê, bong tóc chặt chờ, lần ni, ôn mình phá đầu chặt tê, ôn trời ơi bệ ông tốt khen, bị chặt xóa nâng ca tăng chặt rồi bao bụi giang. Bà ăn mà cha, lần này, bộ dân bà cắt cho ác cho lòng thật, mẹn tê. Sư mộ ơ, ôn mình thật lọc cất tê, bộ dân ngại nơi chỉ mở khi nơi rửa ơn, việc bất chết xâm khăn nhàng ni hả? Cũng được bỏ bóng cứ như là bây giờ mày cái này tới bây giờ trông mà to tiết có không biết màn cát đây như là chơi phía bây giờ mà toàn cát ấy bây lấy đáy tới bây ăn mà cha bàn tay bây giờ chẳng cát rừng tràn nhàng này sơ tự bắt băng chỉ bắt tới hai bóng bắt chỉ đặt chân ai bây giờ bóng băng bạch này bạch này là bạch này cứ bước từ bụi dương lẽ mong tràn bề hai, group này bằng con chim ăn từ tổ bụi dương tê, lấy bên chia bờ ông tè muối cứ thua cả bằng prai bao bụi dương rồi lấy ó, sumo, bụi dương miền này sai khi miền việt nam, trong cái bụi dương nơi ta chọn mình phát bị cà rịp chấm ní, bàn tay bờ ông, bóng đang ta ôn mà đã chết. Sao mà nó bỏ mình chăng à? Bất tài bộ dương tập pin nhé. Bất tài mà nó sẽ chết tình là khó mùi. Chịp này sao mà nó đây tràn bệnh hơi. Có không biết làm lại đây. Bộ dương cứ bất tài khỏi đây. Mình vay khỉ này mình sẽ có khỉ này. Bất tài khỏi đây mình làm lại dạng nà. Trong khỏi nơi thì ai bắt. Nếu chỉ cả đá tương nó bỏ tệ vào đá. Cả bắt khỏi dốc ở thầy ta cả nâng cá chá lòng cắt tiếng phần màn dốc tới ơi ơ ôi việc bắt ơ tớ tam tớ viết tớ xung mơ ơ xem xung mơ chết hai dư lòng bố dự bánh nha tớ xong tôi bà ăn mà cha ban chị trông chẳng bài kia nè khi mà cha ta tôi ชีวิตนี้ไปได้มามันทรมานสนมปอไอเต้บอบน้องขยำมาจ้าแต่มวยเกิดตรงมวยชีวิตนี้เมียนก็ได้สอกนั่งสอกสามดูชนีขยำมาจ้าสนับตรง ก็มันเข้าได้ไปเป็นนี่เต้ขี้มันจำหนึ่งมันเปียกปอนจะไปตรงเตียนมันนอนตกดาตรงเตียนเต้มายางเตียนไป
ផ្លូវពួកយើងដើរកន្លងមកខ្ញុំម្ចាស់ធ្វើឲ្យត្រង់ខកប្រតិច្រើនណាស់ច្រើនណាស់ខ្ញុំម្ចាស់ក្រំតែជាអ្នកបម្រើម្នាក់ពេលលៀងតូចតាចម្នាក់ខ្ញុំម្ចាស់មានសមត្ថភាពអីទទួលបានការសពតៃពីព្រះអង្គម្ចាស់ទៅអាចដើរជាមួយត្រង់ដល់ពេលនេះខ្ញុំម្ចាស់យល់ថាគ្រប់គ្រាន់ហើយត្រង់ល្អចំពោះខ្ញុំម្ចាស់ ខ្ញុំម្ចាស់ចង់ចាំក្នុងចិត្តមួយជីវិតក៏មិនអាចភ្លេចដែរពីពេលនេះទៅសូមអរអានបន់ស្រន់ចំពោះទេវតាសូមទេវតាជួយថែរក្សាត្រង់ឲ្យសុខសប្បាយនិងមានអ្នកម្នាក់ធំសូមត្រង់សុខសប្បាយរីករាយ ប៉ុន្មានថ្ងៃមុនមានការយល់ច្រឡំខ្លះធ្វើឲ្យព្រះអង្គម្ចាស់នឹងអ្នកនាងម្ចាស់មិនរីករាយអ្នកនាងម្ចាស់នៅខឹងទៀតទេតាជិញពួកយើងបានរៀបចំលក្ខណៈទទួលអ្នកនាងម្ចាស់ហើយថ្ងៃនេះអញ្ជើញអ្នកទាំងពីរមកពិភាក្សារឿងនេះអរប្រគុណទ្រង់ប្រទានអភិសេកតែខ្ញុំម្ចាស់មិនចង់អភិសេកជាមួយទៅឲ្យគុណទេគឺអភិសេកនឹងទៅទៅ ព្រះអង្គម្ចាស់ចងសម្ព័ន្ធមេត្រីរវាងតាជីងពួកយើងនិងខើអសិញយូរទៅគឺដូចជាលបាយពេកហើយទូលបង្គំដឹងសំណុំពោបុតទូលបង្គំហួហើយបន្តិចមែនជាមួយព្រះអង្គម្ចាស់ទី 15 គឺត្រូវគ្នាជាងខ្លាចតែជាមួយព្រះអង្គម្ចាស់ទី14មិនស័ក្តិសមទេព្រោះតែសម្ដែងពីចិត្តស្មោះដែលពួកទូលបង្គំចងសម្ព័ន្ធមេត្រីទូលបង្គំនឹងប្រឹងប្រែង ថ្វាយដង្វាយមានតម្លៃនឹងយកវាស្មៅដែលមានផលល្អនោះធ្វើជាមិនដាក់កាយបត្រីមិននឹងថាព្រះអង្គរាជានុញ្ញាតឬអភិសេកជាមួយព្រះអង្គម្ចាស់ទី15ឬក៏អត់ទេព្រះអង្គម្ចាស់សម្រេចបែបនេះមានចិត្តស្មោះបែបនេះហេតុអីយើងមិនយល់ព្រមទៅយើងរាជានុញ្ញាតព្រះអង្គម្ចាស់ទី15តើនឹងអ្នកនាងម្ចាស់សានតើរើសវេលាអភិសេក ឲ្យតាជិញយើងនឹងខើអសិញល្អនឹងគ្នារហូតអូព្រះអង្គអូព្រះអង្គម្ចាស់ទី15មិនចាស់ប្អូនទី14មើលចុះគួរឲ្យស្ដាយគ្រាន់តែការលេងសើចតូចមួយឯងបានបាត់បង់អ្នកម្នាងធំម្នាក់ដល់ល្អហើយមិនត្រូវព្រះអង្គបានជាបែបនេះទូលបង្គំនឹងសួរមកអើចាស់ប្អូនទី14នៅពីមុខយើង មានឈ្មោះមនុស្សខ្លះមិនចាំបាច់រំលឹកទៀតទេព្រោះតែការលេងសើចតិចតួចបែបនេះស្ទើរតែប៉ះពាល់ដល់មនោសញ្ចេតនារបស់ប្អូនយើងទៅហើយស្ទើរតែធ្វើឲ្យតាជិញនឹងខើអសិញកើតមានបញ្ហាមិនចាំបាច់ទៅហើយថ្ងៃក្រោយឯងដឹងអ្នកណាក៏បានតែមនុស្សម្នាក់នេះមិនបានទេនេះប៉ុន្តែបន្ទូលដែលយើងនិយាយចេញបានជាបន្ទូលចេញមិនអាចដកវិញទេអញ្ចឹងត្រូវប្រទានមនុស្សឲ្យឯងផ្សេងទៀតចុះ មនុស្សម្នាក់នេះឈ្មោះថាធូយ៉ាជាមួយនឹងនាងម្ចាស់ម្នាក់នេះប្រកាសជាមិនអាចប្រៀបទេប៉ុន្តែឲ្យធ្វើជាអ្នកម្នាងរបស់ឯងក៏មិនអន់ដែរព្រះអង្គព្រះតម្រេះដិតដល់ទូលបង្គំនៅគិតថាបះពើព្រះអង្គម្ចាស់យ៉ាងម៉េចផងសូមអបអរព្រះអង្គម្ចាស់សូមអបអរព្រះអង្គម្ចាស់ទៅ
rồi bọn này mà chạp bỏ chị thì thằng anh đi đòi xa tại bạn anh bọn bất chí mình đang ổn côn ai dùm anh thì rồi biết bọn bọn dương nơi bà bị ổn côn tiết đấy chúng có khuyên chất lục đáy đài nên là thật đăng nên nếu mà chạp nó cứ chọn áp bì sai cho bọn chồng bọn thôi ai bị bạ hay xong tôi mình ấy thì khi mình ấy bị bạ tới nên nếu mà chạp nó cứ mình trâm tay sọ sát chả rất có tròn tròn nạt đây đánh đăng niên thôi chiên nẹm niên thống chúng có lo đây tay môn đi ai sẽ lãnh xung mộ ơ có bố tự bóng đây tay xung mộ ơ sẽ lãnh nó cứ bóng mà chạm bóng chúng nó bóng cứ một đôi kinh tế chúng một đôi chiếc bóng ngục ngôn khăn rừng rụt khăn tăng bị chấm đằng thang xuống mà ở sài bóng đã chết xong hẳn luôn, chấm bàn bóng bóng ta hai bóng mình lo đôi chị anh cất đi, bóng bàn bóng bóng xuống mà ở chào hai. Chiết kê tư là tư tư.